Hayi Mlindo, ngiphoxekile. Uthi kusazofika kodwa usakhaliswa ukukwetshwa. Khaliswa uzipho. Angikhulumi ngenkemba, kwakhishwa inkemba kodwa nje khaliswa uzipho. Kodwa uthi kusazofika. Nalo uzipho lolu kuthiwa olokufakelwa. Khaliswa uzipho oluyifake kodwa uthi kusazofika. Hayi ungiphoxe mina bengithemba mina ethi nayi insizwa singabamba nayimi. Hawu uyavele yathi uyangiklwebha. Hawu. Hayi ingane phela khaliswa yileyo nto uyangiklwebha. Nimklwebhelani musani ukumklwebha. Hawu indoda ekade ithi kusazofika siyakhala manje uyangiklwebha. Khaliswa uzipho. Uzwenza njani mase kufika ngempela ukuthi angavela ayibulala. Uyangiklwebha, musuku ungiklwebha.